Rüyada öksürmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Öksürmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada öksürmek görmek. Öksürmek öksürük şikayet ve sızlanmaya. Öksürmek bir kimseyi şikayet etmeyi düşündüğü halde bunu henüz yapmadığına. Öksürmek bir devlet görevlisini yetkili makama şikayet etmeye, aşırı derecede öksürdüğünü ve boğazının tıkanarak nefesinin kesildiğini görmek, vefat etmeye delalet. Devamını, Rüya Tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.